Кашни пахчаҫӑ тухӑҫлӑ та пуян ҫимӗҫ туса илес тесе тӑрӑшать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесен ҫӗр пулӑхлӑхне лайӑх шайра тытса тӑмалла. «Ҫӗрулми» куравра иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тӗрлӗ сорчӗпе пӗр танах им-ҫам та туянма май пур. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Игорь Грациллӗ фермер ҫулсеренех пахчаҫӑсене паха йышши удобренипе савӑнтарать. Паян та унӑн таварне туянас текенсем республикӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен ятарласа Шупашкара ҫитнӗ. Кашни ҫул выставкӑна килеп, пиллӗкмӗш ҫул. Кунта ҫав тери интереслӗ ҫӗрулми сорчӗсене кӑтартаҫҫӗ, тӗрлӗрен удобренисене, экологически таса удобренисем. Вӗсенчен пӗри вӑл биогумус. Паян та илес терӗм, пӗлтӗр те илнӗ. Биоэксперт биогумус кали, азот, фосфор, тимӗр тата ытти микроэлементран тӑрать. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ ӳсен-тӑрана вӑй парать, унӑн ҫимӗҫне тутлӑ та паха ҫитӗнтерет. Грациллевсен суту-илӳ сентри ҫинче кӑҫал тепӗр ҫӗнӗ продукци пур. Вӑл шӗвӗ им-ҫам. Унӑн тухӑҫлӑхӗ ыттисенчен самай лайӑхрах. Вӑл нумайлӑха ҫитет. Пӗр литр ҫурӑ им-ҫампа пӗр гектар ӳсен-тӑрана хушма вӑй пама пулать. Питӗ лайӑх препарат. Усӑ курма юрать. Илӗр, туянӑр, усӑ курӑр. Пӗр хими ҫук унта, ӗҫлеме пулать. Грациллев хресчен фермер хуҫалӑхӗ туса кӑларакан им-ҫама Чӑваш Ен ҫыннисем ҫеҫ мар, Тутар, Мари республикисенче тата Чулхулара пурӑнакансем те туянаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӑна Китай Республикинчи Тайвань хулине те ӑсатаҫҫӗ. Продукцие туянас текенсене «Ҫӗрулми 2023» кураври 30-мӗш павильонра кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех им-ҫама «Вайлдберриз» маркетплейсра та илме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сантовская, Павел Ритков.